Ok, mbala sorogny atrany zegny anao manafinaka mbala mizaha agnatin'ny vidéo ity zegny. Koragnantsika eto niany zegny mahakasiky paradigme igny ndraiky environnement zegny. Azonao? Izy ka mbala voalohany anao volagniko azadigna magnaraka hatrany agnatin'ny chaîne YouTube ty fa i raha aby ty zegny mety anahiragna zegny ahitanao olo an-tegna zava izy. Izy ka hitanao zegny soranakaho mbala mibotabotika zegny za zao ty mbala fofonandry za magnano vidéo ty aminao zegny ke noho ny fitiavako anao zegny agnazavako raha ty aminao zegny tsy miambigny za le karakory loatra fa natà za zao ty mbala boky foka za magnazava raha ty aminao donc zegny tsy le za miboky eto zegny vakianao lao fa raha andazavako aminao zegny misirana andeha zegny oe fitiavagna nagniraka volagny marigny raha zegny fitiavagna nagniraka za nagnano raha ty aminao. Koragnantsika eto volagniko environnement. Izy ka azonao zegny le raha nivolagniko hoe arakaraka ny environnement anao zegny tontolo iainana misy anao misy raha zegny regninao isan'andro na hoe mimpodipody matetiky zegny amin'ny environnement igny. Zay natao hoe amin'ny tontolo iainana zegny. Ki raha zay zegny natao hoe verbal programming. Ino ma ny verbal programming zegny? Ny verbal programming zegny izay zegny raha regninao mimpodipody agnatin'ny environnement izy. Ki raha regninao mimpodipody agnatin'ny environnement izy zegny zay zegny agnatin'ny subconscient zegny. Ke anao amin'ny fotoana igny zegny subconscious mind zegny miasa be amin'ny tontolo iainana zegny. Anao zao zegny mety maregny za zao ty vôla fa izy ka fa tegna mandiniky laligny zegny anao maregny lambo magnena zegny anao zao ty fotoana zao ty inconscient zegny anao raha ohatra za izy ka tsy mivolaniko aminao zegny raha amin'ny fotoana za zao ty mivolagna aminao zao ty ka zegny misy irany dalvisy koa zegny mandeha ambadiky ry oe azonao zegny karaha zay zegny fiasan'ny subconscient zegny rehefa anao mifantoko igny zegny de mikapte zegny izy fa misy fotoana zegny anao tsy mifantoko fa regninao fo zegny le raha mimpodimpody lasa automatique zegny le raha capten'ny subconscient anao. Exemple zegny izy ka ireny dalvisy zegny mipodipody isan'andro podipody na mitandregny anao na tsy mitandregny na mifantoko na tsy mifantoko fa misy fotoana amin'izay zegny anao mandeha mitety lalagna igny na mandeha bazary kely zegny automatique zegny anao tafira hoe za zio ty love agnatin'ny tikitiky agnatin'ny bajaj na agnatin'ny posiposy na anao mitondra moto na bisikilety lasa automatique zegny anao mihirihira igny zegny azonao nefa anao tamin'ny fotoana nitandregny raha tamin'ny tontolo iainana misy anao tsy mivakianao lao fa le raha zegny lasa automatique capten'ny subconscient anao zegny azonao raha zaventsika eto manafinaka izy ka azonao boka sevazay mbola zegny ambany eo karaha zay zegny le fiasan'ny subconscient magnoloagna ny tontolo iainana zegny io zegny kila tontolo iainana andehananao zegny misy raha zegny regninao mimpodimpody agnaty ao zegny safe i subconscient izy araka ny lazaventsika zegny miasa à partir de répétition zegny ny voalohany araka nagnazavany THIERRY Titan agnatin'ny boky Think Rich to Get Rich zegny voalohany zegny verbal programming. Le verbal programming zegny le raha tafiditra agnatin'ny sofigninao matetiky zegny matetiky ke io zegny fonctionne koa amin'ny moralite hoe ino zegny le raha nalainao tahaka zegny ohatra zao hoe naka am'zao ty zegny anao tsy voatery tsaboatra le tsaboko fa izay zegny le tsaboko amin'izao zegny hitanao misy tragno barika hitanao tragno barika ato zao ty mipetraka azonao ato zao mipetraka fa ny raha tsaboko zegny aloka zany de doko amin'ny tragno vato tsara be ry zegny ato zegny za fa mifily mitovy za midoko agnatin'ny tragno vato de miezaka zegny mamorogno le environnement zegny rango am'zio ty ambesa zegny aboako anao hoe ino ndraiky zegny le raha tsaboko alaiko tahaka amin'ny raha tsabony io labam-panambola mpanandraha aby zegny safe hitanao zegny za zao ty andakoro barika ty zegny za tragno barika karaha io zegny afaka tsabonao koa zegny aminao agny zegny ambesa aboako anao zegny izy zava io zegny hitanao io zegny raha soratako amin'ny varavaragna anazy zao ty io hitanao io izy ka za hidika an-tragno zegny za tsy maintsy mamaky fo zegny I am blessed now
I love my life now, I am kind now, I am peaceful now. Ary peaceful ty zegny tegna vakiako loha amin'izao zegny peace, azonao zay mahatonga zany voalohany hoe peace and love, ave kind ty zegny. I atsaram-pagnano ty zegny atsaran'ny sitrapo ty mitondranao amin'ny filaminan-tsaigna. Donc zegny izy ka tazo vola fontry zegny anao mila tsara fagnano, avy eo amin'izay eky mila milamigny zegny saignanao, managna peace zegny anao. Ke karaha zay zegny izy. Ino ma ny hafatra tiako ampanga zegny amin'ny vidéo ty zegny. Ny hafatra tiako volagnina aminao zegny amin'ny vidéo ty, izy volagniko zegny na conscient zegny anao na inconscient zegny anao zegny tsy maintsy frapper ny environnement io zegny. Ary environnement zegny mafimafy noho anao zegny. Ke ino zegny le raha tokony ataonao eto manafina ka? Izy volagniko teo io. Raha tianao zegny sorata amin'ny tragnonao. Avy eo amin'izay zegny tsaratsara kokoa zegny ny angalanao onogno amin'ny tontolo iainana misy anao zegny, amin'ilay verbal programming zegny. Amin'ny verbal programming zegny tsara kokoa zegny anao mitandregny raha fananjo amin'ny tanjognonao zegny. Exemple zao hoe asa hoe mila vola zegny anao, zay zegny mahatonga olo jiaby hitanao amin'ny révision amin'le ambany io review. Tandregna sy olo jiaby fa mbala mianatra, io jusqu'à tida, jusqu'à tobavy, tsy nahe, karakory manifester, karakory maneho zavatra raiky ilaigna amin'ny fiaignana zegny. Io zegny à partir ny mot. Donc zegny iteny aby io zegny mila mipodipody. Ohatra ninaka zao hoe I am blessed, I love my life, I am kind, avy eo amin'izay zegny I am peaceful. Zay zegny ninaka. Izy ka fa azoko raha zegny automatique za mahazo vola zegny. Azonao? Safy mbala tsy vola tegna ilaintsika volagno fa peace. Zay mahatonga za amin'ny vidéo hoe peace and love. Azonao? Zegny mahatonga za magnano zigny zegny. Safy plus que za zegny magnano broadcast magnaparitika le peace, mahazo peace zegny anao, mahazo fitiavagna anao, de automatique zegny boaka zegny le vola zegny. Ok? After tiako ambela amin'ny vidéo volagniko, anao zegny tsara tsolonagna amin'ny environnement misy anao, findrindra zegny amin'ny raha tandregnesanao zegny. Donc zegny ino zegny le raha tandregnesanao mipodimpody. Izy volagniko hoe hitanao JavaScript ambany io, amin'ny JavaScript io Wesley magnazavy raha jiaby zegny amin'ny antsiprieny. Ary misy mot zegny ampodipodinao magnaboaka vola automatique amin'ny fiaignanao zegny. Mandeha par module izy io, misy module 1, 2, 3 jusqu'à module maromaro zegny. Ok? Raha volagniko aminao farany eto zegny tandrema zegny anao magnodidigny olo midégrader fiaignanao na koa hoe mimotivenao izy fa mampiasa le vocabulaire na hoe le mot zegny mandreraka anao zegny. Safy na conscient anao volagniko na inconscient agnatin'ny tontolo iainana misy anao, mifrapy subconscient fonao, mifrapy subconscient anao fo zegny raha io mety atavelanao zegny. Za zegny misy mahazono na hira izy io na raha volagnin'olo mipodipody zegny. Exemple zegny misy hira agny, tsapako hira mimotive atsika, mimotive atsika hira io. Fa hira io zegny somary mifangaro émotion négatif zegny. Ke tsara zegny anao mba ho conscient amin'ny raha zay zegny. Kila raha raiky zegny anao zao ty zegny mivola hoe za zao ty mpanambola, za zao ty mpanjaka, za zao ty mpanikariagna. Raha i raha zegny zegny volagninao mipodimpody, lasa automatique zegny resaka subconscient anao zegny zegny. Anao zao ty zegny mitandregny hira koa zegny, anao zao ty mahantra, anao zao ty tsy manambola. Na motivenao zegny hira mivolagna raha magnanjegny. Fa imagine zegny hoe kila raha zegny volagninao hoe zaha zao ty na hoe anao zao ty, anao zegny za zao ty, azonao zegny anao vola hoe mahantra anao, tsy manambola anao. Raha izay fo zegny ampodinao mipodimpody, frappeny subconscient zegny, capter subconscient zegny izy amin'ny fotoana zay. Raha anao zao ty mivolagna hoe tsy moramora mitady vola, midika amin'ny subconscient anao agny zegny raha zegny. Ino zegny le raha tokony volagninao manomboka eto zegny, mila volagninao mihitsy hoe na mora mitady vola. Azonao? Na mbala tsy hainao volagniko ela subconscient anao magnaboaka anao amin'ny place ndraiky le raha ahitanao le raha zegny. Donc zegny ilaigna zegny fagnovoanao le vocabulaire zegny. Agnaty hoe Wesley magnazava aminao hoe
amin'ny JavaScript ambany hoe zay. Oh izy magnazava aminao amin'ny tsipiriny hoe ity ny tsaboko, ity raha nampodipodiko tamin'ny subconscient anazy fe subconscient volagnintsika teo igny miasa à partir ny répétition zay. Zay zegny mahatonga anao maregnira fa misy hira raiky zegny lombolombono ijojobo zegny anao mihirihira igny. Zegny zegny mahatonga anao lombolombony dinazy zegny anao mihira igny. Zegny mahatonga anao lombolombo dalvis mampody hira igny. Lombolombo gamjina mampody hira igny. Fôtony zegny nimpodimpody zegny hira igny zegny. Okay? Amin'ny JavaScript ambanao zegny magnampanganao fa hoe anao zegny afaka mahazo vola na mandrimandry zegny. Safe zegny tsabony azy le olo jiaby amin'ny révision amin'ny ambany amin'ny ambany hoe ty zo ty zegny tsabo raha zay zegny ataoko fa izy koa anao mbala tsy nahay mbala tsy nianatra monde tsika zo ty monde hafa mihitsy zegny niova monde amin'ny zo ty possible zegny mora mitady vola mipodiko aminao ndraiky zegny mora mitady vola zegny safe za zo ty zegny efa asa azanao za maregnira ny jojobo zay hoe oambinigny zegny za amin'ny zavatra ny sasarako zay zavatra sasarako zegny magnampy anao ihany zegny za eto fôtony monde tsika zo ty volaniko fa monde hafa mihitsy azonao tsara raha zegny ho azonao onogno e manafinaka tiako anao matoa anaovako vidéo ty tsy midika hoe za tegna tragnon-jery na tragno mifagna ya tiako zaka tragnon-jery tragno mifagna tiako raha zegny ary riko raha zegny amen azonao monde tsika zo ty volaniko fa monde hafa anao zegny mila mangalangala onogno amin'ny raha jiaby magnodidigny fiaignana anao zegny azonao ok izy ka nisy raha nazonao zegny tagnatin'ny vidéontsika niany zegny sorako anao ny abonné sorako anao agnamia j'aime na koa hoe agnano partage amin'ny zandratsika jiaby agny zegny donc zegny ampidiana ndraiky vidéo ty izy ka mbala tsy azonao zegny ino raha tiako volagny zegny ka misy raha tiana volagny zegny na koa hoe azonao zegny ta vidéontsika niany ambela amin'ny commentaire ambany eo zegny raha dinikinao makasika vidéo ty avy eo amizay zegny azadigna miabonné avy eo activer notification anao niany zao ty zegny na mbala tsy managna possibilité midika amin'ny JavaScript zegny dinia fo hoe na koa hoe volagna vavanao amizao ty hoe oazoko fo anao JavaScript zegny oaiko fo zegny anao raha makasika JavaScript zegny amin'ny fotoana anao mahazo JavaScript zegny hofaly anao isora zegny hoe le avy eo enfin amizay zegny isora zagnahary zegny na koa anao mba isotra za zegny tsy grave koa isorako anao tandregny raha jiaby nivolaniko zegny fa afatra zegny naka eto afatra safe monde tsika zo ty volaniko fa monde hafa mihitsy zegny hitanao raha hitako ry io raha fara io hitanao raha fara io tsara raha fara re tsy barika io tsara barika io manafo hitanao kakazo aby ry tsara manao fiainagny sa karakory ça va fa izy atsika